Contoh benda yang dapat mengeluarkan bunyi ketika dipetik. Saya melingkarkan karet di gelas. Ketika karet dipetik akan mengeluarkan getaran sehingga dapat mengeluarkan bunyi seperti ini. Contoh benda yang dapat menimbulkan bunyi jika dipukul, contohnya toples. Toples ketika dipukul akan menimbulkan getaran dan ketika dipukul akan menimbulkan bunyi seperti ini. Contoh benda yang dapat mengeluarkan bunyi jika ditiup, contohnya peluit. Peluit jika ditiup akan menghasilkan getaran udara di dalam peluit sehingga mengeluarkan bunyi seperti ini.